Mtundu wa ndege ya asilikali imene inakwera Mr. Chilima kuphatikizanso anthu ena 9 ndi Dornier 228-202K. Funso ndikumati ndege imene history yake ndi yotani, ntchito zake ndi zotani, nanga inapangidwa motani? Musiku la lero muli ndi ine Sam Mavitha, tiyeni tikhalire limodzi. Ndege yomwe yapha anthu 10 kuphatikizapo Honorable Saulos Chilima ndi Dornier 228-202K. Anthu onse anamwalira ku nkhalango yotchedwa Chikangawa kumpoto kwa dziko la Malawi nthawi yomwe ogwira ntchito ku airport analamula kuti ndegeyi ibwerere ku Lilongwe italephera kutera pa airport ya Mzuzu chifukwa cha nyengo yoyipa. Potengera ndi analytic data ya bungwe loona zamayendedwe amlengalenga lati asilikali ankhondo a dziko la Malawi amagwiritsa ntchito ndege za mtundu zokwana zitatu. Malipoti akuonesa kuti ndegeyi inagulidwa mzaka zapakati pa 1986 ndi 1989. Dornier ndi mtundu wa ndege ya ku Germany. Kampani imene inkapanga ndegezi inasiya ndipo anaseka mchaka cha 2002 chifukwa cha mavuto azachuma. Kampani inayambisidwa ndi injiniya wa ku Germany dzina lake Claudius Dornier mchaka cha 1914. Mu nthawi yomwe ankaseka kampani, Dornier inali itagulitsa ndege zopitirira 1000 pa dziko lonse lapansi. Ndege imene tikuyang'ana musiku la lero ndi Dornier 228-202K imene imatenga anthu okwana 18 kuphatikizapo ma crew members awiri. Iyoyi ili ndi maximum take off weight ya 5471 kgs ndipo imathamanga ndi speed yokwana 430 km per hour. Iyoyi imayenera kuuluka pa altitude ya 25,000 feet. Ndege ya chaka cha 1989 ndi ya mtengo wa 2.3 million US dollars. Malipoti akuonesa kuti ndegeyi yachita ngozi 96 zomwe zabweretsa imfa zokwana 218 zomwe zachitika m'malo osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Mtundu wa ndege tikuyang'ana leroyi yazesa imfa zokwana 12 kuyambira mchaka cha 2008 kufika mchaka cha 2024. Pa namba imene tachulayi, miyoyo 10 ndi ya Amalawi amene ngozi yake yachitidwa rekodi pa 10 Juni mchaka cha 2024. Nthambi yoona zamayendedwe abwino mlengalenga ikuonesa kuti imfa ziwirizo zinachitika mdziko la Chile mu Septemba mchaka cha 2013. Ngozi zina zimene sizinaphe anthu zokhuza mtundu wa ndegeyi imene ndi Dornier 228-202K model inachitika ku Central Africa Republic, Philippines, Nepal, Australia komanso India. Mtundu wina okulirapo wa ndegeyi imene ndi 228 series yaphanso anthu ochuluka ku DRC mwachisanzo. Dornier 228-201 imene ndi ndege yonyamula anthu pa ulendo inagwa ndi kutenga miyoyo ya anthu opitirira 27 ku mmawa kwa tawuni ya Goma. Pamenepa panali pa 24 Novemba mchaka cha 2019. Dornier 228-212 inagwa ku Benue State kumeneku ndi ku Nigeria ndipo inapha anthu okwana 13 mu Septemba mchaka cha 2006. Ndipo ku Nigeria komweko mu 2015 ndege inagwera pa nyumba ya munthu ndi kupha anthu okwana 7 ku Kaduna mu August. Ngozi zina zimene zinaphetsa anthu ochuluka ku Africa inachitika ku Cape Verde mu August mchaka cha 1999 pamene anthu okwana 18 anafa. Ku South Sudan tawuni ya Peabo munthu mmodzi anafa mu Septemba mchaka cha 2020. Mu zaka zapakati pa 1992 ndi 2024
nigeria yakhala ndi ngozi zitatu zimene panalibe amene anamwalira koma mtundu wake wa ndege imene tikuwunikira msiku la lero. Mu zaka zapakati pa 1992 ndi 2024 nigeria yakhala ndi ngozi zitatu zimene palibe amene anamwalira. DRC yakhala ndi ngozi ziwiri ndipo Sao Tome ndi Principe imodzi ndi Somalia imodzinso. Kunja kwa Africa anthu okwana 11 anataya miyoyo kummawa kwa dziko la India mchaka cha 1989, anthu okwana 19 mdziko la Nepal mchaka cha 1993, komanso anthu okwana 14 analuza miyoyo ku Nepal mchaka cha 2010 komanso ena 15 mchaka cha 2022. zatigwera ku Malawi pamene taluza anthu okwana 10 pa ndege ya mtundu wa Dornier 228-202K. mizimu ya onse amene anamwalira pa ngozi ya mtundu wa ndege imeneyi Dornier komanso onse amene amwalira ku Malawi iwuse mumtendere. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwaphunzirapo chinthu china pa video iyi, bwanji mutachita subscribe kuti zikwanisa kukupasirani mapulogalamu osiyanasiyana, komanso please lolani tidziwe maganizo anu muka comment section below, komanso tipaseni like ngati video iyi mwaikonda. Until the next video, I'm gonna do it. See you. Ponzi